Yiem 7 โมง mingh liuz nor, yie mbuo dongh wuov zoux fin-saeng nyei wuov deix, mbuo jiu-baang nyei bieiv zeiv wuov deix mbuo yaac oix yiem naaiv yiem 7 โมง mbuo oix taan deix mbuo nyei gong laanh, orn hnyouv laanh, yiem naaiv lungh ndorm zanc 7 โมง mingh taux 9 โมง nyei dorngx. Liuz yiem naaic 9 โมง jiex mingh liuz ninh mbuo, dongh yie mbuo mv deix meih mbuo mbatc mbiaauc gaengh cuotv yie mbuo aengx A'hneiv lomh nzoih daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Weic Tin-Hungh mbuo zuangx mienh cingx duqv hnangv naaiv weic buangh doic. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Laanh jiex mingh mangc jienv Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Laanh jiex mingh mangc jienv Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Weic Tin-Hungh mbuo zuangx mienh cingx duqv hnangv naaiv weic buangh doic. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Zanc wuov ndau mbatc mbiauz loh. Jangx buatc nor mbatc dien daaih mangc gaax nor mbatc duqv mv duqv mbiauz nyanc nyei mangc gaax hnangv nor. Mbatc mbiauz dingh duqv nor, mbuo mi'aqv loh. Mbiauz naaiv zanc maaih mbatc nyei, leiz-baaix laah zoux nzunc. Like to walk up, walk down, okay? Yeah, exercise. Nui ndau mbatc mbiauz. Sieqv dorn deix mv mingh, mv mingh zoux leiz-baaix nor, mbuo tengx ninh mbuo nanv jienv diux. Ndoqv yaauc nyei, youv hmuangx nda'laangh nyei, jangx cingx hinv nor, nziouv hinv nor, mv nangc maaih ndiangx camv nyei yuoqv deix. Naaiv gengh hlo niaa. Mv ndau mbong, mbuo mangc gaax ndau mbong nqaai gau, mv nangc maaih ndiangx nqaengc gau. Mangc gaax, njuoqv nyei oc haiz. Mv ndau ndiev mangc gaax ninh mba'biauz, ninh mba'biauz zungv haiz yuoqv naaiv zungv mingh njiec ndiev ziepc wuom oc. Mangc gaax ninh mba'duqv mbiauz, duqv mbiauz, mangc gaax ninh mba'hnyouv ga'naaiv mbiauz mbaeqv. Mangc gaax. M'siaauc maiv mbiauz. Nor. Mbuo mba'hnyouv mbiauz aac? Naaiv maaih buo nyungc mbiauz nyei naaiv. Ga'naaiv, ga'naaiv nyei coffee, mbuo mienh waac nor gorngv ผสม njaih. Hnangv nor coffee naaiv mienh waac maiv haah hnangv nor. Maiv sopv oc. Haaix deix ผสม nyei zeiz naaiv ninh ผสม. Mv ndau coffee naaiv, naaiv nyungc naaiv เบตามิน oc, mv zeiz ปลาดุก hnangv naaiv. Hnangv nor. Nyei ปลากด naaic ga'nyungc dongh hnangv deix ปลาดุก nor, mv baac ninh wuov ninh mv maaih siaam fai hnangv nor wuov, dongh laic laic nyei fai. Mbiauz maaih. Faaux jiex mbong. Maiv yuoqv fai? Yuoqv haic. Gaax zanc wuov ndau mba'duqv dauh mbiauz, maaih gaax mbiauz yangh. Jiex Taiv waac heuc haaix nyungc? Baa haaix nyungc? Baa ninh. Gaax nor mba'biauz mbiauz hong hlo. Ga'naaiv. Naaiv maaih gaax deic-bung mbiauz yangh. Naaiv haih Meih mbuox heuc nyoi zunv jaa naaic meih mbuox. Laaih, laaih, laaih hnyouv. Zanc liuz yiem ndau hiaangv mbiauz, hiaangv mbiauz janx mienh. Norm nzang, norm ndoqv mv baac duqv mbiauz camv nyei, mbiauz domh mienh camv nyei. Dangh ndoqv hiaangv nor, mbuo fai zouv fai nor zoux nyanc, maiv gaux kuv mv kuv. Naaiv ninh mbuo ziemx jienv ninh mbuo jangx wuov, haa nauz mbuo namx liuz. Huv qiex jaax mingh maah. Oi, kongx aqv, yie mbuo longc meih. Ga'mbiauz hlo ga'longc nzuqc, longc nzuqc fiou, fiou mbiauz jiex hnangv. Sienx liuz wuov Yesu wuov maaih heng aqv wangc louh, cingx naaic ninh heng wangc maiv duqv njiec naaic youc. Zuqc yie maiv fei fangx aqv, Ging-Sou naaiv waac louh, hoqc Seix Lingh wuonh duqv njoux en. Dorh laengz wuov Tin-Hungh singx en naaiv camv louh, njiec duqv laangc maanc maaih ziex louh nzaangc. Dorh buonc maiv yaac mv sienx Ziouv oix. Dorh buonc maiv sienx Ziouv, maaih Ziouv aqv goux. Fienx buonc yaac maaih beic Tin-Ziouv oc nziex. Nyienc maanc wuov korv-yienc maaih dorh zuangx louh, qouc cuotv wuov ziex naaic fungx naanc wuic louh buangh. Yaac mv gunv wuov zepv njiec wuov haaix ziouc aqv fouv louh, liouh jienv fiev maaih jei laanh guaav laanh. Ih ndorm jiez sin daaih nziouv nyei, ganh taux hungh mong, mienh gaax mangc gaax ninh mbuo zouv ndorm hnaangx, zouv duqv hnyouv nyanc ih ndorm. Ih wuic daaih ndau bueix ndoqv, mba'mbiauz la'haaix. Laangh nyei yaac gorx ih ndorm. Naaiv buov jienv douz nzaaux douz mv baac ninh mbuo laaix. Nyanc ndorm hnaangx, ga'naaiv maaih hnyouv. Ziux mangc daaih maiv gaax deic-bung mienh gaax haaix lorqc nor. Sipv zungv jaang, jaux. Taux ndau daaih ninh mbuo camping, ninh mbuo ndau zoux la'hnaangx nyanc. Naaiv soi daaih njang hnoi mbuo cauv aqv. Zanc mingh ndau ninh mbuo deix ninh mbuo corng liuh daaih dangh hmuangx yie mbuo zoux leiz-baaix, mangc gaax ninh mbuo nyei liuh, ninh mbuo corng liuh mienh. Yuoqv nyei ih hnoi baac nziaaux daaih nor laangh nyei. Zanc naaiv ninh mbuo nyanc hnaangx mangc gaax. Ninh mbuo nyei lai. Yie mbuox mbuo zouv buo nyungc lai hnangv, gaax mbuo zouv duqv mbu'ziex nyungc. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec. Zouv duqv lai kuv gorx mangc gaax. Hnoi yie ziangh hnoi yie wuov heuc ninh taux wuov daaih liuz, yie gorngv ndongc haaix zuqc buangh nyei doic saan jiem wuov naaic. Ninh gorngv zuqc mv daaih loh nor. Ninh gorngv zuqc mingh wuov jouh zingh mbuo nyei. Mbuo gorngv cancel naaiv, mbuo zungv norm daaih mbuo yaac mv cancel mbuo nyei. Fanh buangh doic da'nqaang duqv lorqc. Naaiv ninh mbuo ndongc naaiv siepv zoux duqv mbiauz daaih zong daaih jienv naaiv baac naaiv. Mbiauz sui. Thank you. Nor gengh nyanc duqv. Good to see you again. No, it's pork intestine. No? Ndorm mangc gaax duqv season naaiv mbuo ndorm mi'aqv. Meih ndorm ziex ndorm nyaah nor da'faanh maiv haih duqv nyei. Buo ndorm nyaah, maiv duqv ndorm fih, ndorm fih nor gorngv, buo ndorm nyaah. Mbuo zuqc nyanc ga'naaiv, zuqc nyanc aqv. Zoux nor se maiv kouv, mv baac zuqc nyanc. Liouh jienv biemv jeiv, laanh guaax o, laanh. Ziangx mi'aqv. Baix deix, baix gaax gorngv hiuv, yie haih hiuv. Naaiv mbuo se mbuo sienx liuz Yesu zinh ndaangc mbuo loz-jauv oc. Ndongc haaix fiou yaac fiou mv sung, mv duqv njien-youh. Dongh corc weih yaac mv bei tin-dorngh ziouc lorz ziex doic wuov ong-yie yaac nyunc lorz fiou. Fiou zienc wuov gengh sing wuov yaac mv zeiz hec lorz ziouc yie wuov mbeix aac daaih yaac zuqc lorz fiou. Ziex doic wuov ninh zingc wuov yaac ei naaiv fiou lorz fiou naaiv zien gengh sing wuov yaac mv baengh naaiv orn. Zongc zeiz wuov haengh douc wuov yaac mv zoux ziouc lorz nyieqc naaiv zien hoic maengx wuov kuonx fiem maaih jiex. Zinh nyaanh wuov sai njang baengc yaam tuix lorz saeng-kuv zaux loz-juangc baengc yaam lorz siou. Binc mbuo wuov zuangx cien wuov zuangx sien ziouc lorz yaac dungx ngaih lauh nzauh heix kuic. Sienx liuz wuov Yesu wuov nyunc daux gaux yaac zuqc caux fiem i guaax jiex. Zunh dingc wuov fiem jiex wuov kaux wuonv ziouc lorz hoqc hingh lingc wuonh duqv njoux en. Maaih fiem wuov cien ziouc wuov youz bung aqv hnyouv lorz yaac dungx ngaih lauh nzauh heix kuic. Sienx liuz wuov Yesu wuov ziangh maengc jaaix hoqc hingh lingc wuonh maaih mbuox wuov qouv tin dorngx. Naaiv yie wuov fin-saeng maah. Naaiv yie jiez gorn longc fin-saeng maah, ninh mbatv ndeic yie zoux daaih. Longx mbuo maiv funx. Mv nzunc taux mbuo buo dauh baaux hnangv. Mv dauh baaux la'o, yie maiv funx kouv nyei, mv dauh baaux ga'yie mv baac. Naaiv baaux nzung. Naaiv nor maiv zoux caux hnyouv zoux naaic. Mbiauz se nyanc nor. O, mbuo daaih zoux hnyouv? Fiev jiex oc. Mv deix mbuo mbiauz, mv deix naaiv mbuo mbiauz. Maeqv mbiauz zoux mbiauz sen. Yie mbuo Meigaa deic-bung nyei mbiauz, ninh mbuo heuc mbiauz bass nor. Zanc naaiv ninh mbuo mbuox siangx liuz, ninh mbuo zorqv daaih nomv zoux sen oc. Haaix, benx trouble mi'aqv. Jauv sengx jienv mau. Yie mbuo deic-bung nyei mbiauz naaiv kuv lorqc, kuv haic mbiauz bass naaiv, orv gaam gaam nor. Naaiv ninh buov siangx jiex caux jangx deix mbiauz nomv. Zanc naaiv ninh mbuo mborqv ndau wuov funx zong camv haic nor, mv duqv yie mbuo mborqv ga'siepv deix nor, ndau sou jienv nor mborqv funx. I'll jump off that thing. Buangh jiex dorh meih cuotv seix nyatv laaix baeqv diuc haengh wangc jiex duqv hnoi. Jiex liuz sai nyiemv yaac cing aqv gitv laaix cin ninh haengh wangc maiv duqv njiec naaic youc. Ziuc ziuc aqv kungx tingx maaih kuv fienx laaix mouc yangh baengh aqv zingh daaih kuonx lauh fiem. Fuqv buonc wuov dunh yunh wuov dorngx siang aqv maengc laaix ndongc hnangv nyunc naaiv dauh ziux tin njang. Hoc daic wuov ziangh duqv naaic ziex ninh fuix laaix ziepc zangv jiex daaih maaih siouc nyuonh. Youz maaih Tin-Hungh cen aqv fuqv louh, siou aqv siou, yie lorz maiv duqv baengh naaiv orn. Saeng-eix maiv louh dauh maaih heng aqv wangc louh, sin nyaanh maaih sai maiv yaac maaih o siou. Jiepv zeiz maiv saa cuotv maiv zieqv baeqv liuz, huaav daaih tim nzuonx louh maiv maanc cin naaiv ndorn. Siec yaangh maiv cangx hei maiv mouc nyanc zoih louh, wuonh zaangc sing-qiex maiv yaac maaih mengh. Kaux muqc maiv zuangx cien maiv nzoih tengx goiv, haaix jouh yaac maaih mengh, tov goiv mengh. Naaiv ninh mbuo zorqv ziangx mi'aqv. Mv deix jiex caux mbiauz nor mv yaac. This is what you cut. Yeah. To catch of the day. You guys do good today? Yeah. Yeah. Someone did really good with the 5 pound. Yeah, it was huge. Take a good picture, okay? Mangc liuz, faaux mangc mv buatc lorqc, mbuo zuqc faaux mangc lorqc, maiv maaih screen lorqc. Maiv maaih screen. Screen yie daaih lorqc, yie mv waac jienv ninh, ninh nyanc battery se. Dangh ninh daaih. Yaac lorqc, naaiv ga'sic ninh duqv nzengc lorqc. Mv zien saah, mv njang saah. Yaac jiv maah. Njiec liuz maiv nyanc hnaangx, ndau maiv dorngx zueiz. Ndau ga'laangc hnangv. Yeah, nziaauc mv bieqc gu'nyuoz oc. Mv deix mbiauz sen naaiv cingx ziux aqv. Mbuo jiex maiv nyungc bui mv baac jorm nyei. Mv zuqc bun ga'laangc.